Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga mu ga. Madu a shaning 2025 ning ya January 20 ya jan shata htum maga de du hkra anhte kabu gara sak hkrung hkawm sa lu sai, Karai Kasang a chyeju san san rai nga ai. Lai wa sai shata, December shata gaw anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe sara ni ga baw amyu myu hku na anhte n-gun chyawm la, chyawm jaw re hku rai nga ai. Ya dai ni, Christmas shata lai mat tim, ndai Emanuela ngu ai ga baw hte, dai ni, dai na n-gun jaw na re ai. Rai gaw, Chyoi pra ai Chyum laika, Mahte laika, daw kaba 1, daw kaji 23 hpe hti na re ai. Shi gaw yu u, dai hkawn sek gaw na-um nasin rai wa nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying na ra ai, nga ai de a lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Matut na Chyum laika langai mi gaw, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 1 hpe hti na re. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Makam masham, makam masham gaw anhte yawng gara pedan hte gara hku tai na, shadawn na ngu ai ntsa lam anhte n nga hku rai nga. Rai tim, tinang hte Karai Kasang gade ram good relationship, Karai Kasang hpe gade ram kam ai ngu gaw, tinang personal grai ahkyak ai hku rai nga, dinghkrai manu mana ahkyak ai hku re. Rai gaw, Emanuela, lai wa sai, December shata sha n re i? December shata sha, Emanuela ngu gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Ya ndai shaning nnan galai wa hte anhte mungkan gaw lam amyu myu hku na, shani shagu ngu na daram, anhte online yu dat yu shaloi gaw, jahkrit shama zawn re ni, amyu myu anhte mu mada lu hku rai nga ai. Rai gaw, Emanuela Karai Kasang gaw, anhte hpe shani shagu anhte hte rau galoi mung anga nga lam gaw, Chyum laika kaw anhte hpe tsun tawn da hku re, dai majaw n-gun la ga ngu na tsun mayu hku re. Rai gaw ya, gun dinghku kaw mi n nga, gara kaw mi n nga, anhte langai ngai, kamhpa langai ngai, ga shadawn dinghku kaw nga yang, kasha ni gaw kanu kawa ni nga jang, grai myit lum ai, myit shin lum ai. Dai hte maren, ningrum ningtau jan ni mung, ningrum ningtau wa ni nga shaloi gaw, grai shim lum ai. Dai zawn zawn sha, i ya dai ni anhte Emanuela, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu ai, i, ndai gaw manu mana Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe kaba dik ai hku na, shadum sharin tawn da lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai Chyum laika kaw e grai yu dat yu shaloi, ayak ahkak re ahkying ten hta mung, kaning re ahkying aten hta mung, Karai Kasang hpe manoi manat, shi a ga sadi hpe kam nna, jahtum du hkra manoi manat let kamsham ai, hpu shawng hpu ba ni, makam masham a kaji kawa ni, law law nga lam hpe mu mada lu hku re. Rai gaw, anhte galoi mung ana ga nga ai Abraham hte Sara a lam hpe yu shaloi mung, kaja wa, shan hkawng, Karai Kasang shaga nsen na hte rau pru wa ai. Shan hkawng hkyen la lam ni, nau n nga na re, nau n law na re, atem Karai Kasang madun ai, Karai Kasang madun ai shara de myit ngu myit hkut hkan nang hkan sa ai. Re shaloi gaw, Karai Kasang tsun ai i, nan hkawng hpe amyu kaba shatai na, makam masham a kaji kawa hku na shatai na, bai na nan hkawng hpe dagam dala ni hpe dagam dala na, nan hkawng hpe shagrau ni hpe shagrau na, ngu ai ndai, i, Karai Kasang hte conversation tsun shaga ngut ai hpang kaw na gaw, kaja wa Karai Kasang a ga hpe madat, Karai Kasang gaw an hkawng hte rau rai na re ai, ngu ai hpe galoi mung ndai makam masham hte sa wa shaloi gaw, ya dai ni anhte makam masham a kawa, makam masham a kawa hku na anhte yawng dai hku chyawm shagrau ai lam re ai. Ndai gaw hpa i ngu shaloi gaw, Emanuela Karai Kasang shi hte rau nga ai ngu hpe galoi mung shi kam ai lam hpe mu mada nga ai. Nambat lahkawng gaw Mawshe a lam hpe mu mada ai. Mawshe gaw gaja wa shi kanu majing kaw atsawm sha chyu chyu hkam la rai na, shi a Yuda masha a htung lailen, myu tsaw myit atsawm sha sharin achyin la rai na, shi Israela masha ni hpe woi awn ai, Israela masha ni hpe Hkanan mung de woi sa ai ahkying aten hta e, shi mung mayak mahkak lam amyu myu nga hku rai nga, shi a amyu masha ni nan mung shi hpe n ra wa ai, n sharawng wa ai, shi hpe amyu myu aput angun tsun wa ahkying aten ni law law nga hku rai nga, rai timung, Karai Kasang shi hte rau nga ai, ngu lam hpe, dai makam, dai faith hpe galoi mung n tat kau hku rai nga. Re shaloi gaw ndai hpyen ni shi hpe, shanhte Israela masha ni hpe shachyut wa shaloi gaw nawng hkyeng, nawng lahkawng brang tai mat wa ai, shanhte atsawm sha lu lai mat wa. Dai hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw kaja wa kyin dut ting e, kaja wa kyin dik ai ahkying aten hta Karai Kasang gaw karum na jin nga chyalu Karai Kasang rai nga lam hpe mu mada lu ai. Mawshe hpe shi shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta shi instruction matsun madun ai lam hpe anhte mu mada lu nga ga ai. Dai majaw, Mawshe hte rau nga ai, Abraham hte rau nga ai, Mawshe ngut ai hpang kadai hte naw rau nga ta, ngu shaloi gaw, Yawshu. Mawshe gaw asak aprat galu kaba mat wa na, n nga mat wa ai. Yang gaw, Israela masha ni hpe woi awn na matu, Yawshu a lit rai nga. Dai shaloi, Yawshu laika daw kaba 1 kaw yu dat yu shaloi gaw, Yawshu gaw n gwi ai lam hpe law law mu mada lu hku rai nga. Hpa majaw mi Mawshe woi lai wa ai, woi zinlum lai wa ai ahkying aten hta Israela masha ni aput angun re lam hpe, ndai Yawshu gaw mu mada taw nga. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, n-gun da ting u, myit n den shaja u, Mawshe hte rau nga ai zawn, ngai nang hte rau nga na re. Dai ni, Mawshe ni, Yawshu ni hte rau nga ai Karai Kasang, dai ni anhte hte rau nga ai, anhte hpe karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, Yawshu woi awn ai ahkying aten hta Hkanan mung de atsawm sha woi jashawn ai, Karai Kasang, shani shagu shi na asak hkrung hkawm sa lam hta Mawshe hte rau nga zawn, Yawshu hte rau nga ai hte maren, ndai Israela masha ni hpe Hkanan mung de atsawm sha woi jashawn, woi wa lam hpe, Chyum laika hta mu mada lu ai. Bai na, Daniela laika daw kaba 3 hta yu dat yu shaloi gaw, hpa baw mu mada lu ta, ngu shaloi, Shadrak, Meshak, Abednego, ndai masum a lam hpe mu mada lu ai. Ya ndai masha masum gaw Yuda masha rai nga ai. I, Yuda masha nga jang gaw, i, ndai kaga, nat Satan ni hpe nkau, i, nawku daw jau ai lam hpe grai, i, n hkan ai ni rai nga, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni rai nga. Ndai Daniela laika daw kaba 3 hpe yu shaloi gaw, ndai marai masum a lam hpe mu mada lu ai. Ndai marai masum gaw, ndai Nebukadneza hkawhkam tai nga ahkying aten rai nga. Re shaloi gaw, Nebukadneza gaw hpara kaji ni grai galaw lam e ndai Chyum laika hta mu mada lu ai. Yang gaw, ndai Nebukadneza npu na, hpyen gyi ni, ndai shi a bu nkau mi gaw tsun ai. E, hkawhkam wa e, nang tsun ai hpe ndai Yuda masha masum gaw n madat ai. Nang tsun ai ndai hkawhkam wa nang tsun ai hpara ni hpe nawku na matu ndai ni n nawku ai. Gara hku di na, i, alang lang shadum ai, alang lang shadum ai. Rai tim, ndai masum gaw n nawku ai. Jahtum hkawhkam Nebukadneza wa gaw ndai masum hpe wan hta bang, i, kabai bang na matu yawng hpe matsun ai. Dai majaw, ndai Chyum laika daw kaba 3 kaw yu dat yu shaloi gaw, ndai masum hpe gyit majaw na, i, gyit ma gyit ai, i, rai na, atsawm sha gyit na, wan ngu manu mana greng ai kaw kabai bang dat ai. Kabai bang dat ai shaloi gaw, kaja wa, i, ndai masum gaw Karai Kasang hkrung nga Karai Kasang hpe kamsham ai re majaw, Karai Kasang kaja wa hkye la na hpe atsawm sha asan sha kam ai, i, kam ai re majaw, i, Nebukadneza hte salung salang ni kabai bang dat ai. Shanhte kabai bang dat ai shaloi gaw, marai masum sha rai nga. Re shaloi gaw, dai wan kata kaw mali, Nebukadneza mau hku rai nga, hkawhkam wa ni mau. Dai kaw kabai bang ai ni mau. Kaw nan, nanhte kabai bang dat ai gaw masum sha n re ni? Ya dai wan kata kaw mali mu taw nga. Dai shanhte kam ai garai kasha rai sa mai nga tsun ai. Ndai kaw e. Dai majaw shanhte hkrit wa hku rai nga. Rai gaw, ndai lawan wan shaw la mu, lawan wan sai la mu, ndai n jaw sai. I, ndai Shadrak, Meshak, Abednego, ndai masum hpe shaw la ai. Shaw la ai shaloi gaw, mi shanhte gyit ai sumri ni, manu mana gyit majaw tawn da ni, atsawm sha rai taw nga, kara singgawng mi pyi n hkru ai. Grau na gaw grau mau na zawn re gaw, ning re wan kata kaw na pru wa shaloi gaw, wan sama ni du hkra n na ai lam, ndai Chyum laika hta mu mada nga ai. Dai majaw, ndai makam masham ngu ai ndai gaw, manu mana, ndai anhte a lai wa sai kaji kawa ni a kamsham ai lam gaw, manu mana kaba lam hpe mu mada lu ai. Karai Kasang hpe, Karai Kasang hpe ngu ai dai mu mada lu ai. Dai majaw, ndai Shadrak, Meshak, Abednego, ndai ni a makam masham gaw mauhpa rai nga, Karai Kasang hpe kam ai lam mauhpa re, dai re ai. Matut na Dawi hkawhkam a lam hpe bai yu dat yu shaloi gaw, ndai 1 Samuela laika daw kaba 19 hta mu mada lu ai. Ni, ndai Shawlu gaw hkawhkam Dawi hpe lam amyu myu hku na sat na matu tsawmra hkyen ai hku rai nga, hkyen ai. Amyu myu kaw na bai lawt ai. Ndai hkawhkam Shawlu wa mung shi manu mana, ndai nat Tsadan ni jawn wa shaloi gaw, hkawhkam Dawi a tingse dum, shangwi shapyaw rai jang she, Tsadan ni pru mat wa lam ni mu mada lu hku rai nga. Dai majaw ndai Chyum laika kaw azing ayang hti dat yu shaloi gaw, hkawhkam Dawi mung, ndai hkawhkam Shawlu si na, sat na, aten kaw na, amyu myu kaw na lawt lu lam hpe mu mada lu hku rai nga. Ndai lam hpe yawng hpe yu dat yu shaloi gaw, makam masham hpe mu mada lu ai. Makam masham ngu gaw, Karai Kasang, anhte hte rau nga ai, ngu ai ndai Karai hpe kam ai a ninghkan e, ndai zawn rai mu mada lu re. Rang gaw, jahtum hku na gaw, Daniela laika daw kaba 6 kaw bai wa du shaloi gaw, Daniela a lam hpe mu mada lu ai. Daniela gaw hpaji grai rawng ai wa e, ndai Chyum laika kaw yu dat yu shaloi gaw, manu mana hkrak ai wa, zeng ai wa, greng ai wa, makam masham mung hkrak re wa, mu mada lu hku rai nga. Ndai daw kaba 6 kaw re ai hkying ten gaw, hkawhkam Dari bai rai sai hku rai nga. Dai ten mung, hkawhkam Dari mung ndai Daniela hte kaga hpaji chye salung sala ni hpe munggyi hku na shatsam ai. Munggyi hku na shatsam ai. Re shaloi gaw, ndai hkawhkam Dari wa mung ja hte galaw ai, sumla ni manu mana galaw. Manu mana galaw rai jang gaw, dai hpe nawku na, manu mana jawm tsun ai hku rai nga, jawm galaw. Rang gaw, kaga munggyi ni gaw yawng nawku hku rai nga. Rang gaw, ndai Daniela gaw n nawku ai, n nawku ai. Ngai gaw hkrung ai Karai Kasang hpe ya nawku na, shi a makam gaw dai rai nga. Dai majaw, hkrung ai Karai Kasang, ngai hte rau nga ai Karai Kasang hpe ya nawku na. Dai majaw, ndai hkawhkam Dari hte ndai salung sala, ndai munggyi ni gaw, hkawhkam wa e, na ga hpe ndai Daniela gaw madat ai, gara hku di na, hpang jahtum shanhte gaw hkanghkyi lawng hta bang kau na hku yawng jawm nyen ai hku rai nga. Shaloi, ndai hkawhkam Dari gaw grai pyi n kam ai lam mu mada lu hku rai nga. Re shaloi gaw, ndai munggyi ni jawm tsun re shaloi she, ndai Daniela hpe hkanghkyi lawng hta bang kau ai. Hkanghkyi lawng hta bang kau ai, dai shana bang kau ai. Dai shana tup da ndai hkawhkam Dari wa gaw yup n mai ai, sha n lu ai. Hpa majaw, grai kaja ai masha, shi hpe mung grai support lu galaw ai, Daniela hpe hkanghkyi mi sha kau sa na kun, shana tup shi n pyaw ai, yup n lu sha ai. Dai majaw, ndai Chyum laika kaw tsun nga, jahpawt hprim hpram rai wa yang, shi she manu mana kagat sa wa na, Karai Kasang a kasha, Daniela e nang gara hku rai sai kun, shi shawng sa hku rai nga. Re shaloi gaw, Daniela gaw htaw hkanghkyi lawng kaw hkanghkyi ni hte rawng taw nga, hpa hkanghkyi mung n kawa, hkanghkyi a n-gup hpe mung Karai Kasang pat kau ya, ning re mabyin ni mu mada lu hku re. Re shaloi gaw, ndai mahkra hpe, kaji kawa ni a lam hpe yu dat yu shaloi gaw, dai ni, anhte hpe galoi mung Karai Kasang gaw yu lanu lahku nga ai. Anhte hte rau galoi mung nga nga. December shata sha n re, Emanuela gaw lai wa sai shata sha n re, anhte hte every day, every times, Karai Kasang, Emanuela gaw anhte hte rau nga ai lam hpe anhte myit dum ra nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte shaning 2025 ning matut na sak hkrung hkawm sa wa shaloi gaw, anhte hte Karai Kasang a relationship, Karai Kasang kaw anhte gade ram, kamhpa manoi manat let, sa wa na dai ahkyak ai hku rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung rau rai nna, anhte hpe karum na jin nga chyalu, Karai Kasang re lam hpe anhte galoi mung myit dum let, matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na n-gun jaw mungga hte shitsam dat ai lam rai sai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.